Hello, sopite ho, tunin jong thilha thusim khat ana ngai kit ute. Tunia in sei diu chu hile, Pukhuri Gimnei part 2 chu in sei diu hi. Part 1 ve lou lai hon jong ana ve uvin. Part 2 seh seh na vet leu, na het thei lou diu hi. Ateng le comment in bolpeh jia, comment a in tilkhou ji, ka fans ho, ka subscribers ho, ka viewers ho, na chung uvin ka kipana kan phong in ahi. Nangho dinga imacha hilou vanga, comment a thil khat seh seh nan sei jong chu kei dinga kipana lentah ahi ti hi he jing in lang. Comment, like, share, subscribe in bolpeh jing uvin ti hi ka hung taona ahi. Tun thusim chu ana ngai pan taute. Ka room sung chu ka loipa chu iti ka hol uva, ka mu lou phat uva chun lupna ho, ipi ho ka le cheh uva, iti ka hol vang uva ka mu mong mong lou phat u chun ka lungin thil khat hung kilang in, ka loi teni chu ka puiyin pam langin ka hung lhaidoh tauvin ahi. Pam langin ka hung lhaidoh uvin, aganna thei chanin ka hostel nung lang u, gophung lah a lang, Pukhuri umna lang chu aganna thei chanin kan del tauvin ahi. Pukhuri kom ka hung lhun ding phat uva chun ka loipa chu kan mu tauvin, ka loipa chu ache ache in Pukhuri kom apha ding phat in, keiho chu ka lhai loi chet uvin ka gamat uvin ahi ahile, ka loipa chu ahung kitom in, mi thum chun iti ka tuh vang un chun tuhbut khoibut san jong hitapon ahi. Hitia ka chol le lut phat uva chun ka loi ho jong chun hin jadoh uvin, hostel a ka warden pa jong chun hin jadoh uvin, amaho jong ahung lhaidoh loi chet uvin, ka loipa ka tuh chu hin tuh hu tauvin ahi. Mi hijat jeng in ka tuh vang uva chun tuhbut khoibut jong hitapon, ahat lheh jengin ahi, akitom chu. Kei jong achuti kitom phat na chun ka lungdon mana bol ding hetlou manin ka lhai loi in, Pukhuri tui chu ka khut in ka hin la in, amai chang chun ka the in ahile, tui chu amai chang a chuh chuh chun amai chang chu meikhu bangin akhu jengin ahi. Chomkhat u phet in ahung ngoi lheh in, atha ahung ngoi lheh in tichun tol a chun a imu den tan ahi. Keihon jong ka loipa u chu hostel langin kan dom lut uvin, lupna in ka kicholsah uvin tichun ka toukhovah pi tauvin ahi. Hichea pat na chun ka warden pan jong masanga akoma hiche lai Pukhuri a thilha um e, ahilou ahile mi jaten ka mang, ka loi hon amang asei ji thu chu ama koma ka seipeh ana tahsan lou chu, hichea pat na chun hin tahsan pan tan ahi. Phat chomkhat jouvin ka loipa chu jen thei thei in ka jen uvin ahile, houpi thei ahin kho ahin he tan. Chuphat chun keihon jong, Bai, iti nahim katin ka dong uvin ahile, ka loipa chun hiti hin ahin sei. Bai, jana ka imut pet na chun numei khat in eikikou gin ka jan, ka thoudoh in ka ve in ahile, numeinu chu eilhim ngol in ahoi jong chu eikouvin lang hon che te tin, kei jong lungmo le hel in anung chu ka jui in, ka che ka che in ahile, Pukhuri kom lang chun eipui phei in, Pukhuri kom ka lhun phat uva chun hoilanga kona ham kihelou mi themkhat hin ahung uvin, eihung tu uvin, chuphat na chun numeinu jong chu hibanga melhoi nu chu mitna vet dinga jong vet nom umlou, melse tah limin ahung umin, ahung lengin, ka dah a chun eimanin miho toh chun eikichu tauvin ahi. Phat chomkhat jou phet in mi chu ahung tam cheh cheh tauvin ahile, thilhanu jong chun eichu joulou din kihet phat in eilha in ajam mang tan ahi, atin hiti chun ka kom uvin ahin seiyin ahi. Phat chomkhat jou phet in ka loipa chu ka jen uva kho ahin het phat na chun tichun ka kihoulimpi uvin, athilsei ho chu ka loi adang ahelou lai ho chun alungdong thei lheh uvin ahi. Hinlah akichat ding chu alungnop lou jeh in ka warden pa chun lungneo hih uvin atin alhamon in ahi. Chomkhat ka um uvin ahile police ho ahung tauvin, aumdan chu ka loipa amang teni nu le pa chun police ho koma complain ana selut u dan tan ahi. Ka loipa Amang teni nu le pan chu police ho nunga chun ahung uvin. Hiti chun warden sung chu, warden sung kati, hostel sung chu ahung check tauvin ahi. Phat chomkhat phat in, amani chu hiche lai kona iti man ham ti clue mu mong mong lou phat uva chun, ka warden pu chu amaho custody a pui dingin ana sei tauvin ahi. Hinlah, kei chun thu umchan ho chu kahet thim thim jeh chun police ho koma chun kasei in ahile, eitahsan pouvin ahi. Janhi kaloipa ato ho, thil ho umchan jouse chu kaseipeh uvin ahile, eitahsan mong mong pouvin ahi. Hinlah, amaho chun eitahsan mong mong lou vang uva chun, kei jong kasei jengin ahile, police ho chun hiti hin ana sei in ahi, ka warden pu koma chun, ale, chutia na chuti sei uva ahile, avadoh pen u chu, amu na um uvam, atin asei in ahi ahile, kei jong ka um pouve kati uvin ahile, ave le le in ka hostel sung chu. Ale, CCTV camera nakoi ho u hi, hoitah a che nalai nam atin eidong uvin ahile, kei jong, hoitah in che nalai e kati uvin. Police pa chun ka warden pu koma chun atile CCTV footage ho hi ichoi diu. Custody langa icheck diu ipi pi hile, hiti chu icheck jou teng leu, avadoh pet, aman pet, achedoh pet imu uva ahile aphai. Imu lou leu, nangmo sa hih uvin. Thudoh ding nahi thotho hon ding ahi nang hi atin ka warden pu koma chun asei in ahi. CCTV camera footage ho jouse chu ahin lah uvin atin le, room khat in eipuilut uvin, hiche lai chun CCTV camera footage ho chu ahin check pan tauvin ahi. Hiti chun kan ve ve uvin ahile, kaloipa, amang masapa, aman ni jan CCTV footage chu kan mu tauvin ahi. Hiche CCTV footage a chun kaloipa hi jan pung 1 langin ahung vahdoh in ahi. Ahung vahdoh in, koimacha jong umlou bang a khun agel in, ateng le koimacha jong um le hel in, achangin aphun mulmul in, mi khat toh kihou bangin, lampi a chun nomtah in nuisat in ahung in ahi. Hitia a room a kona ahung vahdoh ho chu CCTV footage a chun akimu in ahi. Hinlah, anui in, ame heu heu in, apao pao jeng in, mi toh kihou hou jeng in ahi. Hinlah, akihoupi chu koi ham ti vang chu CCTV footage a chun iti kahol uva, kavet vang u chun akimu mong mong pon ahi. Phat chomkhat jou phat in, hiche footage chu kave ve uvin ahile, polang ahung gei tan. Room a kon chun polang ahung gei phat in, anung lang chu akimu tan ahi. Amasanga chun mi kimu lou vangin, mihem le tabang khat ache dan hin CCTV a chun akimun ahi. Hiche le nung chu ama jong chun ajui jeng in ahi. Hiche le hi koi hi dam tin akhol khol uvin ahile, koimacha umlou. Hinlah le vang chu akimu mu jeng in ahi. Chuphat chun police ho jong alungdong gam tauvin ahi. Ama jong chu kipah tah in nuisat in ache, ache, ache jeng in, pukhri lang chu ajon in ache, ache, ache jeng in ahile, CCTV a kon chun agamla val tan. Hoitah in CCTV in afocus thei tapon. Hoilang gei a ham akihe tapon ahi. Chuphat chun police ho jong alungdong val uvin. Kaloipan janhi a thilto kasei jong chu hin tahsan thim thim tauvin ahi. Chuphat in CCTV footage ho chu aban ban in kan check kit uvin ahile, kaloipa khatpa aman ni jan chu kan mu kit tauvin ahi. Hiche nilhah mama chu ama jong jan pung 1 lang hin ahung doh kit in nuisat in, mi khat toh kihou bang khun kipah tah in ahung kit in ahi. Hiche kaloipa footage a scan na a pa chu kan mu phat uva chun, kave uvin ahile, kaloipa toh chun mi khat akihou gin kaja tauvin ahi. Hiche akihoupi chu koi ham tia kangai leu, numei khat o ahitan ahi. Numei khat o chu iti kangai uva, a o a kona chu hetdoh tei ding kagot uva chun, numei chu koi ahi kahedoh thei mong mong pouvin ahi. Chuphat in police ho chun numei warden pu chu numei ho sese chu akousah tan. o ho chu kangaisah tauvin, hiche nangho lah a koi pen ham tin police pa chun angaisah tan ahile, kidang tah in numei ho jong chun, hiche hi keiho lah a koimacha o ahipoi. Hiche o hi kapen a pat uvin jong kaja kha hih lai uve, tunia kaja u hi apatna ahi tin numei ho jong chun police pa kom chun hiti chun ahin sei tauvin ahile police pa jong chu alungdong tan ahi. Keiho jong CCTV footage chu kave uvin, o lah kijan, hinlah mi lah kimu pon, atin police pa chun lungdong tah in ave ave in, polang ahung gei phat in, hiche kaloipa pasal pa chun mi khat ajui kit tan ahi. Hiche ajui chu amasanga chun ale akimu in, ale a chu kave uvin ahile numei le ahitan ahi. Ahinlah amit tahtah vang chu koi hi akimu pon ahi. Kidang tah chu amai kimu hih jongle, CCTV chu anung ngat hih jongle, atahsa anung lang beh chu kimu teitei ding ahin, imacha kimu le helin tol a chun ale vang chu akimu mu jengin ahi. Kaloipa jong chun pukhuri lang chu ajon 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 in ahile, CCTV in afocus joulou phat in ama jong chu akimu thei kit tapon, hoilang gei ham ti akhe kit tapon ahi. Chuphat in police ho toh chun ka warden pu chu kihouto in, janlhah kaloipa thilto dan toh chun aseito lele uvin, agelto lele uvin ahile, police ho chun hiche lai school nunglang uva um pukhuri khu ipi ipi hile khatvei tou kholhahna nei ute tin ahung kinopto tauvin ahi. Police ho chun mi themkhat police squad chu akou be uvin, pukhuri chu khol ding chun akigo tauvin ahi. Pukhuri sung chun hetlut thei thei, chelut thei thei, chelut uvin, ahol uvin, mi teni chu athilong beh hijongle tin sun nilhum kei chun ahol tauvin ahi. Hinlah imacha mong mong amu pouvin ahi. Chuphat chun police hon jong hiche pukhuri chu boundary ahin get khum uvin, warden pa koma chun hiti hin asei uvin ahi, hiche langa hin koima ana che tahih uvin, tengle koima ana sol tahih in, atin. Hiche pukhuri chu tho ahin get khum uvin, CCTV footage ho chu akichoi uvin, atengle hiche ka hostel uva kon chun achedoh tauvin ahi. Chuphat in keihon jong bu ho kakineh uvin, bol le ding kakibol doh uvin, mun khat in, room khat in, room lenthim khat in kabonchauvin kagih khom uvin, katou uvin, thu chu kakihoulim tauvin ahi. Kakihou hou leu, kabonchauvin ka imut u ahung soh tauvin, kaki imut gam kit tauvin ahi. Jana kamang a hin, hiche pukhuri a tho ahin kaikhum u pukhuri chu mi themkhat hi ahung uvin, tho ho sese chu ahung satdoh uvin, ahung botdoh gam tauvin ahi. Hiche mi ho chu alim u jong kimu lou, a-o sehseh u toh, achagin sehseh bou chu akijan. Tho ho chu abotdoh jah jah jeng uvin, alunghang thei lheh uvin, tho ho chu apaimang gam tauvin ahi. Chuphat in kei jong thil gin khat kajan, kahung kin khang in ahi. Kahung kin khah ahile, kidang tah chun kaloi ho chun, kaloipa janlhah a ana jammang go pa chu ana boipi uvin, ana tuh tauvin ahi. Kaloipa jong chu akisen in apeng in, neihuhdoh uvin, neihuhdoh uvin, eitha ding tai, eihung pui tauve, neihuhdoh uvin, atin apeng peng jeng in alhai mang go tan ahi. Chuphat chun kaloi hon jong chun atuh soh kei uvin, kei jong kaga jauvin, amahon atuhna lah uva chun kei jong kaloipa chu kaga tuh phu tan ahi. Hitia tuhbut khoibut san jong hilou phat chun, ka warden pu koma chun, "Sir, thing um le thing hin la in," katin kasei tan ahile, ka warden pu chu chahsang lai in aganna thei chan in alhai lut loi chan in thing chu aga la tan ahi. Ahin choi lhung phat in kei jong kalhai chan chan in kaloipa mai chun thing chu kaphi in ahile, apen ho, a-eu ho, akitom ho chu ahung phah in a imu lhu kit tan ahi. Hiti chun kaloipa chu katoupi uvin, khovah kei in kaboipi tauvin ahi. Kho ahung vah phat in kaloipa jong chu kho ahin hedoh domdom tan. khopi thei ahung hi domdom kit tan ahi. Phatah a atahsa ho chu ahung nop ma khopi thei ahi phat chun kadong tauvin ahi. Iti nahim kati uvin ahile, janlhah chun hiche nikhat nilhah a kamanga kamu nu chu ahung kit in eihung puigo in ahi. Eihung puigo in ahile, mi themkhat hi ahung uvin, eituh uvin, che hih in atin, eituh tuh jeng uvin ahi. Hinlah ama chu, hiche numeinu chu alung ahangin, aloi mi themkhat hin kou be in, kei chu kada kacham louvin, tua matna adup le ada bep ma puimang ding eiti tauvin ahi, atin ahi. Hitia miho toh, amaho numei ho party toh chun miho chu kei eikichu chu laitah uva chun, hoilanga kona ham kihelou pasal mi khat hi ahungin, kamai a chun ipi bam khat ahung phi khum in ahile, thil ho chun akidah uvin, anamseh sah uvin, ajam gam tauvin ahi, atin hiti chun kakom uvin ahin seiyin ahi. Hiti chun kaloipa chu katoupeh uvin, kaumpi uvin ahile phat chomkhat chun police ho chu ahung kit tauvin, hostel sung ho chu research bol ding tiuvin ahung kit tauvin ahi. Chomkhat phat in pukhuri lang chun kache uvin ahile, kidang tah in pukhuri a tho ho sese jong chu ana kiheh bong in, ana kileh mang gam tan ahi. Hiti kamu mu uva chun police ho chun, koi bol ham atin ahin sei uvin, ahin dong tauvin ahile, keiho chun, koimachan imacha kabol pouve, hiche lang mong mong hi chang kache kha pouve kati uvin ahi. Police ho chu alungdong thei lheh jeng uvin ahi. Chomkhat phat in tho chu phatah in akai pha kit uvin, atengle camera jong voice ho thil o ahung doh a hijongle atiuvin, a record na ding atiuvin, GPS ho, camera ho hoitah in afit uvin adalha tauvin ahi. Phat le nikho ache dungjuiyin, nisa jong alhum in mu ahung thim kit tan, hinlah keiho chu mu thim ding chu kakikhoto lheh uvin ahi. Tichun bu ho kakineh uvin, kakineh chai phat uvin, kageh khom jinau room chu kakijot uvin, lekha jong imacha sim thei talouvin, kot kakikha khom chah ben uvin, tichun katou tauvin ahi. Katou uvin, kakihoulim lim uvin ahile, ka imut u ana su in kana imu lhu gam kit tauvin ahi. Jan a hin numei mi khat hi ahung pengin, eihuhdoh uvin, eikithopi uvin atin, apen gin chu kaja tan ahi. Kei jong kicha tah in hoilang ham tin phatah in kangai in ahile, pukhuri kom lang ana hitan. Pukhuri kom a chun numei mi khat in, eihuhdoh uvin, eihuhdoh uvin, atin apeng peng jing in ahi. Phat chomkhat phat in apen chu ahung nasa cheh cheh in, kakol kom laitah chun khatvei ha pen in ahung peng in, neihuhdoh in atin ahung peng tan ahile, kei jong kakingval in kahung khang dan ahile kamang ana hin ahi. Kidang tah chun kakin khah khah chun kaloi ho sese jong alupna uva chun khatvei tho in abonchauvin ahung thoudoh cheh uvin kei tabang chun. Tichun thil khat aking bang khun ahung um uvin abonchauvin ahung thoudoh cheh uvin ahi. Kei jong kaloi ho chu kadong in, i nati u ham bai katin kadong in ahile, amahon kamang asih in atiuvin, amanga amu chu ahin sei tauvin ahile, kidang tah in kamang chu abonchan ana kibang tan ahi. Chuphat chun eimu joh sang um talouvin kabonchauvin lupna chun katou khovah gam tauvin ahi. Jingkah ahi phat in kamang thu chu kasei uvin lungdong tah in kakihoulim lim uvin ahi. Tia kakihoulim lim pet uva chun ka warden pu ahung in bu hung kineh doh uvin tin keiho kache uvin bu kakineh uvin ahi. Phat chomkhat hiti chun katou uvin ahile police ho ahung tauvin, janlhah a kamang chu police ho kom uva chun kasei uvin ahile, amahon kidang asah uvin, kamang sese u chu abona ana kibah jing chu, amaho jong kidang asah val behseh uvin, hiche pukhuri a vang hi thil khat um tai atiuvin asei uvin ahi. Chuphat chun police ho chun hiche pukhuri sung chu ahol pha kit uvin ahile imacha mu mong mong tapouvin, ahivang tui jopna ding machine ahin choi uvin, hiche pukhuri sunga um tui sese chu ajop khang tauvin ahi. Ajop khang phat uvin pukhuri sung chun akum uvin ahile, police ho chun achon lele uvin ahile, box khat ahin chon kha uvin, hiche chu amaho jong ipi ham atin alaidoh uvin ahile, coffin ana hitan ahi. Chuphat na chun hiche coffin chu ahin ladoh uvin ahong uvin ahile, asunga chun mi khat gukang, atahsa abonchakei a amun lhah chai phatna agukang sese ana um bang khun mihem gukang khat ana um tan ahi. Hiche coffin sunga chun sam jong ana dimset in ahi. Sam ho chu ivetna le numei sam hidinga ginmo aumin, ajeh chu sam chu asao thei lheh in ahi. Kidang tah in hiche pukhuri sung chu ahol lele kit uvin ahile, hiche coffin kikoina, coffin ana umna mun asai ani ni lang toh chun thilong ni ahin mu kit tauvin ahi. Hiche thilong teni chu kave uvin ahile, amun lha, ana mun lha chai got tan hinla, atahsa, aphe, avun ho vang chu themkhat khat ana um nalai in ahi. Hiche vun ho a kona chun kave uvin ahile, kaloi teni, amang teni chu ahi ding khan ginmo tauvin ahi. Keiho jong adang um nalai ham katiuvin kave lele kit uvin ahile, mihem gukang tamtah kamu uvin, tahsa ho amun lha chai a gukang keuseh kikoi tobang khun tamtah in mun chom chom in ana um in ana kithe cheh gam uvin ahi. Chuphat chun police hon chu alungdong thei lheh uvin ahi. Kei jong thil umdan ho chu kagel gel in ahile, nikhat ni kamai kakiphet gotna, tui kavetna, kalungmit na kamu a, kalungsunga hung kilang ta chun ahung kibang tan ahile, kei jong kati aja val in kalungdong lheh tan ahi. Kei jong hiche thil umchan dan ho jouse chu masanga chun kalungmit in kana mu khai katin, police ho le kaloi ho kom, ka oja ho kom a chun kasei in ahile, alungdong gam lheh tauvin ahi amaho. Police hon thilong ho jouse chu ahin pui uvin, amun lha chai lou lai thilong teni chu kaloi ho a hidinga kagin, kaloi teni hidinga kaginmo jeh uva chun, amani chu test abol uvin, DNA test abol uvin, anu le apa a toh matching hi am tia avet uvin ahile, kidang tah in matching ana hin ahi. Kidang tah a chu masanga hijat vei tui sunga ijat vei lut uva, hoitah research bol tauva jong amu lou chu, phat chomkhat phet na tui ho kilha chai phet na atol langa ana um a, ahung kimudoh jeng vang chu police ho jong tila ni vei thum vei lang hol tauva amu lou u, tu chunga pukhuri sung mama a ahung kimudoh chu amaho jong alungdong lheh uvin ahi. Amahon jong tho aget uva, mi koi tobang ham khat hiche lai a chu kimu le tiuva tho sunga CCTV akoi ho chu police hon jong ave uvin ahile, hiche CCTV a chun o khat agingin, numei o ahin, alim mel kimu lou, nei kithopi uvin, nei kithopi uvin tin, jan khang kim lang chun apeng peng tauvin ahi. Hiche chu keihon jong kangai uvin ahi ahile, kamang uva numei apeng nung chu chun ahung kilo tan ahi. Chuphat chun keihon jong kamang chu police ho koma chun kathah sei kit uvin ahile, chulai CCTV a apeng in kijanu ta chun agel uvin ahile, amaho jong kidang sa uvin ahi. Coffin a um mithi long agu kang keu chu amahon jong hoitin unidentified body ahi jeh chun, hoitah in cemetery in avui uvin phaten alhahdoh tauvin ahi. Police hon jong ginmona anei jeh chun ka warden lui pau jong chu agadong uvin ahile, ka warden lui pau jong chun tihin ahin seiyin ahi. Masangin jong mi ni mi thum lang hitihin amang tan, iti kahol uva, iti kabol vang uvin kamu mong mong pouvin ahi, atin ahin seipeh tauvin ahi. Hinla adang sese chu coffin a umlouva, hiti khat seh seh, mihem thilong khat seh seh chu iti coffin a um a, hiche lai chu kon ahung koi a, kon ahung vui ham, iti um ham ti chu amaho jong alungdong thei lheh uvin. Keiho jong kalungdonna pen chu hiche chu ahitan ahi. Koi koi ham, koi vui ham ti chu kalungdonna pen u ahin, kalungthim sung uvin thu kidong dong jingin hinlah answer pe ding vang koima kamu jou pouvin ahi. Hiche ni a hoitah a kivuidoh a, hoitah a kilhahdoh nia pat chun akal kal hiti tabang deilou umtah thil ho chu asoh kit tapon, nomtah in hiche school jong chu akihong in, pukhri jong chu hoitah in lei ho kidip dingin mun cham hoitah in akiso tan ahi. Thusim akichai tai. Thusim hi apatna pat achaina gei hin lunglut tah in ngai jeh in nachunga kipa thu kahin seiyin. Thusim khat simna dinga hi lunggel phat le nikho ijat pi lut ding ham ti hi YouTube bol ho le YouTube a thusim sei ji hon bou het ding ahin. Hiche in chun angai hon jong kabol lou u aum theina dingin subscribe bol lou lai hon jong subscribe nei bolpeh uvin lang, nei kithopi uvin lang. Thim thik mana kisei jong hipon. Hijeh chun seikhel seival ho nei ngaidam jeh uvin lang, nei support jing uvin tia nachung uva kakipana le napanpinau kangaichatna kahin phondoh ahi. Thusim aban a ngah kit taute. Bye bye.